Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, dengan saya Iqbal. Dan seperti yang tidak biasanya, di video kali ini saya mau share dengan teman-teman bagaimana caranya masang RAM sendiri. Sekarang kita mau upgrade dulu laptopnya ya, biar bisa nanti lanjut terus untuk membuat konten-kontennya. Tidak terlalu banyak basa-basi, kita langsung saja, let's go. Sebelumnya kita cek dulu ya untuk RAM bawaan dari laptop ini. Untuk memori 8 GB, juga bisa kita cek lewat CVUZ. Nah, saya biasanya sih seperti itu. Nah, kita coba buka dulu. Nah, ini dia memori 8 GB, tipenya DDR4 single channel. Yuk, sebelumnya kita unboxing dulu ya. Ini saya beli dari online e-commerce Lazada. Pengirim darinya Askarya Komputer, nomor telepon 082173104988 dengan si cepat ekspres. Terus nomor resinya 001539887452. Oke, kita buka saja. Kita buka santuy. Jadi buat teman-teman yang RAM-nya sudah lambat-lambat, kalau sekarang upgrade software ya, itu katanya sih biar cepat. Apalagi kan kita bikin videografi membutuhkan RAM yang bagus biar sistem rendernya cepat dan mengefektifkan waktu. Nah, ini dia RAM dari, nah ini kwitansi pembeliannya. Sodim Courseware Fengchins DDR4 16 GB 2666 MHz untuk speednya. Terus kita buka lagi, langsung aja ya. Buka set. Nah, isinya seperti ini, wal. Corsair V-nya Ance, aduh, saya tidak bisa membacanya seperti apa. Di sini ada informasi ya. Di dalam boxnya ada sebiji, 1 unit. Nah, DDR4 21. Terus manual box ya. Gitulah ceritanya. Yuk kita langsung pasang aja, lama. Nah, waktunya bongkar. Jadi di sini ada 11 baut kalau nggak salah. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Dan yang pojok bawah ini, 2 ini kalau diputar nantinya nggak bisa lepas karena dia nempel di sini. Jadi kita lepas terakhir aja. Jadi yang juga ini untuk bautnya pakai obeng plus. Oke, kita langsung putar, kita bongkar. Untuk bautnya sendiri, wah, ini ukurannya beda-beda, jadi jangan sampai ketukar, sayang kalau ketukar. Jadi kita
taruh aja bautnya sesuai posisinya ya. Nah kalau yang dua pojok ini nggak bisa lepas, jadi dia nempel di sini aja, jadi sampai ke bunyi tek tek, nah gitu lah. Nah itu udah lepas. Nah, ini kok bautnya kayaknya udah nyambung ya. Nah setelah sudah selesai, sekiranya yakin luar, kalau kuku panjang sih bisa aja lah gitu ya. Posisinya hati-hati ya ya. Bentar ya, diri saya. Oh, nah kalau punya kuku gampang. Kalau nggak punya kuku, waduh, bahaya juga. Nah, ini mal kalau sudah kebuka semua, bentar ya. Kalau sudah kebuka semua hati-hati karena di dalam sini ada kabel fleksibel. Jadi jangan langsung buka habis. Jadi kita betul-betul kebuka dulu. Nah, kalau sudah kebuka, yakin kebuka. Nah ini di dalamnya ada kabel fleksibel untuk ini lampu RGB. Nah ini kabel fleksibelnya dua ini. Kita buka, gampang bukanya nih. Nah ini kan dinaikin aja, tarik set, gas, naik ya salah, set, tarik set. Nah ini dia dalamannya mal, singkirkan dulu. Nah ini posisinya memori ada di sini nih. Nah ini memori bawaan, ini 8 GB tadi, terus ini slot tambahannya lagi untuk memori tambahan. Untuk info juga, nah kalau ini SSD model M.2 ini, tapi saya tidak buka, nanti aja kalau kita beri lagi kita pasang lagi. Oke, ini juga SSD. Oh ini habisnya. Oke kita langsung pasang aja ya. Kita pasang. Ini gampang ini. Nah bismillahirrahmanirrahim. Kita langsung pasangnya gampang wah. Jadi kita tinggal, jangan lupa ya kalau beli RAM itu sesuaikan DDR-nya, jadi biar enggak. Nah ini pasang, tinggal set set, jadi deh sudah gampang toh. Nah terus kita pasang lagi, tutup lagi. Nah, kita kembalikan lagi ini fleksibel RGB-nya di sini satu. Di sini satu. Sebenarnya sih enggak masalah kalau nggak dipasang, tapi nggak menyala, nggak asik tau. Semut-semut ini lewat-lewat hari ini juga. Nah gampang. Nah kurang yakin kan. Nah baru kita pasang lagi. Nah pasang set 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 set. Nah memulainya yang dari pojok tadi, kita mulai dari pojok tadi aja, pojok bawah ini. Nah ini mulainya. Ini kayaknya mata obengnya kurang kecil ya, gede ini. Sebentar ya, sebentar. Itu kan banyak nih mata obengnya. So, nah ini dia. Nah,
kelihatannya bukan mekanik bukan tukang elektronik. Nah, aduh. Terus selanjutnya kita cek apakah sudah terbaca atau belum. Oke Mas, kita lanjut. Nah, tadi sudah terinstall, jadi kita cek lagi yang awalnya 8 GB menjadi 24 GB. Jadi tadi RAM bawaan 8 GB, terus kita pasang yang 16 GB, jadi total 24 GB. Mantap. Wah. Terus juga kita cek lewat CPU Z. Nah, biar paten coba. Nah, memori, oh ini dia, size 24 GB, DDR4, 2 channel. Oke. Akhirnya terpasang juga kan RAM-nya. RAM baru, semangat baru. Jadi itu tadi sedikit gambaran lah bagaimana caranya masang RAM sendiri gitu. Terus bongkar-bongkar, ngebongkar Asus ROG Strix G. Strix G berapa ini? Oh, GD531. G531 GD. Ya itulah. Lupa pada laptop sendiri kayak pinjem ya. Jadi terima kasih banyak lah sudah. Terima kasih banyak buat teman-teman yang sudah menonton sampai detik ini, sampai konten ini, dan juga nonton yang lain-lainnya. Terus juga masukan juga dibutuhkan untuk perkembangan channel ini. Selebihnya tidak ada lagi ya. Mudah-mudahan, yang penting mudah-mudahan terhibur lah. Terhibur dan bermanfaat buat kita semua. Saya akhiri. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.